Ya. Oh, klotak klotek klotak klotek. Loh, dulu kalau maghrib mah mesti 20 dibaca. Dulu kalau maghrib, Bang, kita lewat kampung, Bang, ya Allah, yang di sana baca alif-alifan, Bang. Alif lam satu di atas, alam alif di atas, la ala. Iya, Bang, ya. Nggak ada yang aikro, alif-alifan. Ba lam satu di atas ba, lam alif di atas la, bala, tak lam satu di atas tal, lam alif di atas la, tala, begitu ngaji pojokan. Kita mau keluar, Bang, ditakut-takutin, Bang, sama emak kita, jangan keluar lu, ntar lu diumpetin kolong wewe. Iya, betul nggak? Lo kalau hilang tampah dikeprak-keprak. Saya juga bingung kalau wewe takut sama tampah. Gua takut diayak kali. Ya Allah. Ibu-ibu kalau maghrib dulu baca sifat 20 enak nggak, Bu? Ngaji anaknya ditunggu dikumpulin, ya Allah, makan ikan cuek dong garam. Ya Allah, kadang-kadang tengah malam udah gak ada nasi, kerak nasi pakai pakai garam enak. Ya Allah, habis isya makan tai minyak. Lah, bocah sekarang nggak ngerti tai minyak kok, bener nggak? Bang, Bang, tai minyak kenal nggak? Oh, enak, Bang, tai minyak, Bang. Oh, itu tuh minyak kelapa. Minyak kelapa, gua nggak ada yang tahu kan tai minyak. Saya mau makan tai minyak, makan kerak nasi. Oh, kerak nasi enak tuh kalau kita gabungin tuh. Maghrib baca wujud tidak maka. Lanjutin semuanya. Ilmu. Qadiran. Ono juga sambil selonjoran ngapa aja. Kira belakangnya eman, mentang-mentang lakinya Pak Herman. Jaga. Dulu bang ngaji, Bang, ya, sekarang, Bang, nggak maghrib, nggak siang, nggak sore, kotak kotek, kotak kotek, kotak kotek. Ya, lato lato, lato lato, kotek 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 kotek. Allah, ribet ribet ribet. Jadi jangan jaga keluarga kita, jaga diri kita daripada siksa api neraka. Saya pengen tanya, jawab yang jujur, jawab yang kompak. Besok malam tahun baru siap nggak maulid? Siap nggak zikir? Siap nggak tahlil? Siap nggak penuhin masjid? Siap nggak?